Bawi Jesuh cawnpiaknak ah khuazakip ah va kal u ka thawngṭha va chim u timi kha um tikah khan piangthar kan ti paohpaoh nih hin thawngṭha chim ding lawng hi a si lai. Zeiruangah tiah cun Laimi cu piangthar paoh nih hin thawngṭha chim i thawh hi kan lo ngai i cucaah cun hi bantuk tikah khin mi tam deuh caah cun Baibal ca cawn lo zong si tikah khin mi suaiselnak hi tam i mi tampi caah thazaang ternak si. Mah kong te khi Bawi Jesuh nih a kan fialmi thawngṭha chim hrimhrim lawng hi si a dangdang aa tel maw timi kha pahnihnak. Thawngṭha bia va chim u a timi hna kha Bawi Jesuh nih thawngṭha bia va chim khuazakip ah va kal thawngṭha bia va chim u a timi hna kha zultu 12 a ti hna. Amah zultu 12. Le an chim ngaingai. Sakthi nan thi tampi. Thi ngam in an chim. Bawi Jesuh Khrih an fial hna an chim taktak ko. Nihin ni zongah a piangtharmi nih thawngṭha bia khi Pathian nih a khamhnak hna le a dawtnak hna khi an theih tikah an i umpi kho lo. Mah kha an i umpi kho lo midang an chimh hna kha thawngṭha bia chim si ko. Ramdang tampi an kal lo zongah i umpi kho lo chimh kha a hmaanmi si ko. Sihmanhsehlaw a piangthar paoh nih a nu le pa kaltak zau in a inn a lo kaltak in a sianginn kaltak in a rianṭuan kaltak in khua le kip ah vah lengmang mi si lo. Pathian nih a ka duh pek lai lo kha. Jesuh timi zong si men pek lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian khamhnak an theih hnu ahcun daiziar in an um kho lo. An unau an pawngkam ta can chimh hna, e chim ding a si. Mah kha an fialmi si ka ruah.